Karbi Anglong Fair Price Dealers Association atum pen chingrom pet pen West Karbi Anglong hempi hamrai rong supialong DC aphan pinpur aloh kapajir dam Labangso Fair Price Shop Dealer Association atum pen hamrai rong supialong kapale dam pen DC arideng pinpur aloh kapajir dam along Rongkhang Cooperative Lem Society along pen Dealer Association along amaipu Rajan Ingleng lapen Dealer klembang phiatum an chitong petsi West Karbi Anglong DC arideng along isi pinpur aloh pajir dam lo Tangte labangso Fair Price Shop Dealer atum pen kupia thesi disiari deng pinpur aloh kapajir dam nangkokma labangso alam theya puthak Rongkhang Cooperative Lem Society along Dealer Association amaipu Rajan Ingleng pen Karbi Anglong live aphan nangkethandun alam the non ilitum arjupon sina Pinila kelitum All India Fair Price Dealer Federation hinpen kithik pon je All India Dealers kedo antuma fan mason si pon krehini demand charter of demand masuk niban alam thi asu memorandum nang pele do ni tuma fan lasila so ateng pen kedam tang directly blog level setum laso memorandum submit lo laben pini lake dak DC atheng lo nitum laso memorandum submit lo laben non kiwang ji tarik kren arkep lake itum dispura long assembly long si laso memorandum ke submit dampo lopen tarik hini agos bangke Delhi sinitum dam nangpo Lapen Karbi Anglong live atheng no long kethan pon thuke dispura long sitame non nifai kren arkep arni labangso apinpur aloh pajir dam thuji Lapen pai chiklo nifai hiniar nike Delhi rong supialong sitame nilitum pinpur aloh puthot pajir damji aphan bar thuji Tangte Dealer Shop Association atum pen akemang alam thea puthak Karbi Anglong live atheng no puthot kethan pon thu alam the puthot non nilitum arjupon thuna Oda ke jongpon ke son kre hini do e son abangke non nilitum kelong bom dealer tum manela so ke claim afarman pen kontel isipen per kontel 143 harusira fikira ke thom sini tuma phanang pilo lapan vet ke ni tum mane rengun e athema a quantity bangke homan gali det equal gali laposi mane bang kom hek man bang kam ong otado mane bang jung bhak do laposi je la soben ke rengun e pusi je All India Fair Price Federation a hinben pithik ponsi par kontel isia long pharo phira phikep nang pinai ji laben ason si margin la so income amangke sekro jonong bong sri phokep in the dealer pen long nang ji puso dak ketok Lapen nilitum dealer atumalong nangkili nang jason anke nang pale pe jia phansitame nilitum pen pinpur aloh long jongdun thulo pusi Karbi Anglong live pen karjupon ahut nang pachini dunthu ulon de lake motor pen danglok motor lapen ason si putma dali lakatok awe ason an sita lake ni tunga fansi etuma traditional pinai ji pusia dak ketok pondo laposi la katok awe pon krehini ke niling do edet sila katok awe pon krehini ala dak kamenson pondo la so teng pensi zenitum All India Fair Price Dealer Federation a hinben la so arpun ngi pi ateng pensi netum kedam nang tarik phila ben pi tarik krehini tarik kresi apen non ke wangi tarik kenar kep this pura long sita pichun pon po la pen tarik hini agos sita la so ala itum hai komana tengpen itum aphan pem toya tengpen itum pichun pon Dong kamu kampen wikibe Karbi Anglong live